Fakta unik burung Nasar. Burung ini terkenal karena berperan penting dalam pemakaman langit di negara Tibet. Selain itu, burung Nasar punya sistem pencernaan super kuat yang mampu menghancurkan bakteri mematikan seperti antrak dan kolera. Itulah kenapa mereka bisa memakan bangkai tanpa sakit. Burung Nasar juga salah satu burung yang bisa terbang sangat tinggi hingga lebih dari 11.000 meter. Bahkan mereka pernah terlihat di ketinggian pesawat terbang. Burung Nasar berperan penting dalam ekosistem karena membantu mencegah penyebaran penyakit dengan memakan bangkai. Terakhir, kepala botak burung Nasar bukan kebetulan. Kepala tanpa bulu membantu mereka tetap bersih saat memakan bangkai.